Solam Hoilhi YouTube channel a kona thusim ana ngai jing ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho in jong gollui thusim khat ana ngai kit u hite. Tuni nikho a ingai diu thusim chu ahile, Solam lengte le Lhumlam lengte thusim ana ngai u hite. Masang laipi ahin leng lentah cheh ni ana umin ahi. Khat chu Lhumlam lengte akitin, khat ma chu Solam lengte akitin ahi. Hiche lengte ni hi lenggam len cheh ahi lhon jeh in, kigintona le kijatona anei lhonin, hijeh chun amani kikah a boina aum louna dingin hitin asei lhonin ahi. Igam sunga sa kithapeh to pou hite akiti lhonin, phatechan kitepna anei lhonin, gamgi jong phatechan asem lhonin ahi. Nikhat hi Solam lengpa hi asemangpa akipuijin, gamleng dingin ache lhonin ahile, Lhumlam lengte toh agamgi chin laitah uva hin twikhuh khat ana umin ahi. Hiche twikhuh koma chun gulpi lentah khat hi ana umin, amanin jong gulpi chu akaplih lhonin ahile, gulpi athi thi chun akoma um twikhuh chu akang tan. Amani jong alung lhon adong lheh jengin, twi umna kotong sunga chun agavah lut lhon tan ahile, asunga chun avah seng sung khat aumin, amanin jong phatechan agave lhonin ahile, asunga chun nungah hoitah khat le songvah khat ana umin ahi. Nungah nu chun amani hi ahin mu phatnin, He u teni, ipi dinga nahung lhon ham? Kei bon kiphamai nakhom a, gulpin nathat get lhon inte. Kei kahoi jeh a tha ding ei-itna hitia hi eikoi ahibouve, ana tin ahile, lengpa in jong, Ahipoi nangnu, gulpi chu kahin tha lhon ahitai. Tunia kipat a hi hiche kasemangpa hitoh nakichen lhon ding ahi, ati tan ahi. Ahinlah asemangpa chu ji nei ding anom pon. Asemangpa anop lou hel phat chun lengpa jong chun, Ahile aphai, keima toh ikichen ding ahi. Ahinlah keinin jong hitia hi kamohpui jeng lhon ding hi ahoipoi. Hijeh chun jing tengle nangma puiya loupi tah a khongpi le baja kahin thouva kahung pui dingu nahi. Kahung tokah uva nana um um jeng ding ahi, ati lhonin, asunga songvah um chutoh adalha tha lhonin, in langa ama pui dinga kigotna nei dingin ache lhon tan ahi. Alangkhat a Lhumlam lengte chapa chu sottahpi hi, hiche nungahnu gulpin leiko sunga akoinu ngaina a chu ana dammo a, a inkote, agamsung mite, thempu tampin jong i alo uva, ajen vang uva, adamna ana umlou hel ahi. Agamsung uva tehsepi khat hin hiche lengpa chapa natdan chu ahetpeh in, nikhat hi tehsepi chun lengpa jah a chun hitin agasei tan ahi. Vo lengpa, nachapa hi anatna keiman kahe, lou le aiya damthei ding ahipoi. Solam lengte toh igamgi chin tah uva khun twikhuh khat aumin, hiche twikhuh sunga chun nungah hoitah khat le songvah khat aumin ahi. Hiche nungahnu chu angai jeh a chu na a ahibouve. Hijeh chun lengpa, naphatsah ding le keima tah cheng kating, nungahnu chu gapuipeh jeng inge, aga tin ahile, lengpa jong chun, Chutia kachapa damna tei ding ahile, gapuipeh jeng tan, adama ahile vang, hiche chung vuma chu kipaman thilpeh jong kapeh be ding nahi, ati tan ahi. Hijeh chun tehsepi jong chu ajingkho ahung vah phat chun nungahnu pui ding chun alamkaiyin sepai tamtah chule khongpi le baja athouvin akitol tauvin ahi. Nungahnu jong chun Solam lengte hung uva hitante atin thanom tah in ana umin ahile, ana hitapon, anom lou sasa chun Lhumlam lengte chun apui tauvin ahi. Amaho chedoh nung chun Solam lengte jong chu nungahnu pui ding chun khongpi le baja ahin tho kit un ahung kitol tauvin ahi. Nungahnu umna mun ahin phah ding kon u hin lengpan jong asepai ho jah a chun aseiyin, Hilai jah hin kahung tokah in neina ngah ngah jeng un, atin asemangpa chu akipuiyin nungahnu umna lang chu ahin jon lhon tan ahi. Amani jong nungahnu umna asunga chun aga lut lhon tan ahile, nungahnu le songvah jong ana um tapon. Twikhuh pam dung chu avet le lhon le mi khonung le sakol khonung achal vengvung jeng tan. Hiphat chun amani jong mi khonung ho amu lhon chu ajui jui lhon tan ahile, Lhumlam Lengte khopi a chun ajui lut lhon tan ahi. Amani jong khopi sunga chun alut lhon in avet lhon le, Lhumlam Lengte chun golvah thupi tah abol un, nungah nu chu sepai tho sagi in ana kolkhum un, phattah in ana ngah tauvin ahi. Lengpa le asemangpa chun alona jeh ahe lhon pon. Phat chomkhat jou hin lengpa chun asemangpa koma chun hitin asei tan ahi. Nangman nungah nu chu lahdohna ding hin ngaiton lang, keiman tehsepi koma songvah um chu lahdoh tei ding kana ngaito ding ahi, atin ahile, asemangpa jong chu anom in nungah nu ladoh ding chun ama achen. Lengpa jong chu tehsepi chu a imut teng le songvah akoina chu hetdoh a lahdoh teina ding chun tehsepi kempum a chun agatou tan ahi. Hitichun asemangpa jong chu mi golvahna a chu phongtah a achelut thei talou jeh in agakingolsah in, alah uva chun agavah lelen, chomkhat jou chun kulpi a chun agavah lut tan ahi. Mipi ho chun ama chu mingol ahi atiuvin anuisat un, donsah in jong anei pouvin ahi. Hijeh chun ama jong chomkhat avah lelen, sepai ho jong eimut soh phat un, aman jong nungah nu dinga ajih lekha chu guhthim in agape tan. Angai ngai chun ahung kingolsah kit in, asuh atung in alhai le jeng in ahile, mipi ho chun anuisat sat un, phat chomkhat jouvin mipi ho jong aimu soh kit tauvin ahi. Mipi ho ahung imut soh phat in ama jong achelut kit in, nungah nu chu agapuidoh in, lengpa umna tehsepi in lang chu ahin jon lhon tan ahi. Lengpa jong chun songvah chu ana ladoh tan, amaho jong ahung jam tauvin ahile, jan ahi toh alel behseh jeng un, thingphung noi khat cheh hin atouvun akichol tauvin ahi. Lengpa semangpa hi aneo a pat a leiset chunga achat thei ganhing ju le va pao ana hesoh kei mi khat ana hi. Hiche jan hin ama touna thing chunga chun vahte nupa ana geh lhon in ahi. Jan a chun vahte nupa chu ahung kihoulim lhon in, anunu chun hitin ahin seiyin ahi. Inoijuva um ho hi achih thei lou u le, agulpi tha u chu hung kiphong intin, atha gam ding u ahi, atin ahile, achalpa chun, ipi dingin ong athi gam ding u, atin ahi. Hichun anunu chun aseiyin, jingkho ahung vah teng le amaho hi che gam ding u ahitan. Amaho touna dingin saipi, sakol kangtalai chule mipi tamtah in ana ngah untin, lengpa khu ana salam masat ding u ahi. Ahinlah lengpa khu asalam masat poupou u le, lengnu le lengpa khu thi jeng lhon ding ahi, atin ahile, achalpan jong adong kit in, ahile ipi bol leu hingdoh thei diu ham, atin ahi. Hichun anunu chun asei kit in, lengpa semangpa khun hethem hen lang, lengpa asalam masang u khun, ama kisalam masat sah hen lang hile, hing ding u ahi. Ahin, hicheng chu bol jong leu, athina ding khat vang aum kit nalai je. Ache ding teng u le, lengpa khun, lengnu khu akhut in man intin, saipi chunga khu lhaidoh thopi jeng inte. Saipi chunga khu amani atou masat lhon ngei ngei le, lengnu le lengpa khu thi lhon teitei ding ahi, ati kit tan ahi. Achalpa chun adong kit in, ahile ipi ti lhon le ahing thei lhon dem, ati kit in ahi. Hiche phat chun anunu in jong asei kit in, asemangpa khu ching thei hen lang, ama khu tou masa hen lang hile, lengnu le lengpa khu hing lhon ding ahi. Ahinlah, hicheng chu bol jong leu, lengnu le lengpa khu athina lhon ding khat aum kit nalai je. Akhopiu alhun phat teng u le, lengnu le lengpa khu amasat lhon poupou le, khopi pal khu hung chim intin, lengnu le lengpa khu achim khum a thi tei lhon ding ahi, ati kit in ahi. Hichun achalpan, ahile ipi bol leu hing ding u ham, ati kit tan ahile, anunun asei kit in, asemangpa khu ching thei hen lang, ama khu masa hen lang, akulpi u chu vochim hen lang, lut leu hing diu ahi. Ahin hichu abol uva hijongle, athina lhon ding aum kit nalai je. Akhopiu agalhun teng u le, golvah loupi tah hin bol untin, golvah kichai teng le, lengnu le lengpa khu lumkhom pan lhon tante, ahung imut lhon teng khu le, agulpi tha lhon chu hung kiphong intin, lengnu le lengpa chu gul chun chu lhon intin, thi lhon ding ahi, ati kit phat in, achalpan jong, ahile iti lhon hen lang hile, lengnu le lengpa chu hing lhon ding ham, atin adong kit tan ahi. Hiphat chun anunun asei kit in, Asemangpa khu ching thei hen lang, nilhah jan a imut lhon tengle achemjam kipat hen lang, gulpi chu ahung tengle tum thum tum li su hen lang, gulpi thi chu lengnu noikah khun nu hen lang hile hing lhon ding ahi. Hichengse hi asemangpa khun atoh jouva ahile vang hing paipai lhon ding ahitai. Ahinla tua ithusei ho hi ajah a aum a, aseidoh a aum le vang apetpet in songsuh jeng hen, atin athusei lhon chu anga lhon tan ahi. Hicheng thu hi asemangpa chun ajah phat in alung akham lheh jeng tan ahi. Aseidoh le la songsuh ding, abol lou le la lengnu le lengpa chu thi lhon ding, abol le la lengpa achunga lungdam lou ding, agel ji jong ahetapon. Ahinla lengnu le lengpa athi lhon ding a-it jeh chun, lengpa alunghan a eitha jongle iba kilo ponte, atin bol jeng ding chun akigel lhan, ama jong a-imu tan ahi. Jingkho ahung vah phat chun lengnu le lengpa jong kipah tah in inlang jon dingin aum lhon tan, ache lhon tan ahi. Asemangpa jong chun amani nung chu lunggim tah in ahin jui tan ahi. Hitia chu ahung uleh amaho ngah a mipi ho chun khongpi le baja ana thouvin ana um chim thethu jeng un ahi. Amahon jong lengpa ahin mu phat un salam ahin bol un ahile, asemangpa jong chun asalam peh u chu abeh lhah peh in ama akisalam sah in ahile, lengpa chu alunghan akipan tan ahi. Hiche jou chun lengpan jong lengnu chu akhut in ahin man kit in saipi chunga chun alhohdoh tho tan ahile, asemangpa jong chu thipbeh chan lengnu le lengpa chu akai lhan ama atou tan ahi. Ache kit uleh akhopi u apha kit tauvin, lengnu le lengpa chu amasa lhon in ahile, asemangpan jong amani chu anunun sah kit in ama amasa in khetbuh khat in akhopi pal u chu avochim in alut un ahile, lengpa jong asemangpa chunga alungnom mo lheh jeng tan ahi. Ahivangin aman vang khoh jong asa lou hel in atoh ban akitoh teitei jeng in ahi. Ajingkho ahung vah kit tan, golvah loupi tah chu ahin bol kit tauvin ahi. Golvah kichai jan ahung hi phat in lengnu le lengpa jong chu ahung lum lhon tan ahi. Asemangpan jong chemjam khat akichoi in lengnu le lengpa chu angah tan ahile, phat chomkhat jouvin huipi le gopi ahung kitho in, gulpi chu sut ong a kon ahung kitholdoh in lengnu le lengpa chu chuh ding ahin go tan ahi. Asemangpa jong chun achemjam asatdoh in gulpi chu athat in tum thum tum li aso in athi chu themkhat alan lengnu noikah chun agah nu tan ahile, apet tah chun lengpa jong ahung kinkhang in asemangpa natoh thilbol ho chu amu in alung ahang behseh jeng in achemjam asatdoh in lunghang tah in asemangpa koma chun, lengnu hi nang toh nakichen lhon ding ahi kana ti le nana nom pon, kei toh nei kichensah in, tua hi ipi dinga kaji suhset ding nagot ham? Saipi chunga katouna dinga nang natouvin, sepai hon eisalam ding nang nakisalam sah in, kamasat ding nang namasan, imacha anei mu lou ahi, atin achem a chun sattan jeng ding ago tan ahi. Hiche phat chun asemangpan jong aseiyin, vo lengpa, nalunghan lheh vangin hicheng kathilbol ho pi hi bol hileng nang le lengnu hi nathi teitei lhon ding ahitai. Nathi lhon ding ka-it lhon jeh a nadeilou lam tah hi jeng jongle thil hijat pi hi kana bol ahi. Ahin kathilbol ho hi ajeh seidoh leng apetpet na hi song kaso jeng ding ahi, ati tan ahi. Ahinlah lengpan jong alunghan behseh jeh chun, song soh tang thing soh tang, nasei loule kabantan ding nahi, ati tan ahile, hiche phat chun asemangpan jong hitin ahin sei tan ahi. Vo lengpa, lengnu puiya iche a thingphunga ihung ge jan un, nangni la neimu lhon tan, keima umna thing chunga chun vahte nupa ana geh lhon in, hiti hin ahung kihoulim lhon in, anunu chun hitin ahin seiyin ahi. Inoi uva um ho lengte tah hi gulpi ana thau hi achung uva hung kiphong intin, lengpa le lengnu khu gulpi chun atha teitei lhon ding ahitan, athi lhon ding hi apamai lheh jing lhon e, ahin tin ahile, achalpa chun, ipi athina lhon ding um ham, ahin tin ahi. Hichun anunun jong, jingkho ahung vah phat tengle che ding u ahitan. Lengpa khu asepai hon ana salam masat poupou u le, lengnu le lengpa khu gulpi atha u chu achung lhona hung kiphong a, gulpi chun lengnu le lengpa khu atha ding ahi, ahin tin ahile, achalpa chun, ahile lengnu le lengpa chu iti lhon le hing thei lhon ding ham, atin ahi. Hichun anunun aseijin, aseimangpa khu ching thei hen lang, sepai ho chu ama kisalam masat sah hen lang hile, hing lhon ding ahi, ahin tin ahile, hijeh a chu ken jong nathi lhon ding ka it jeh a, kei kakisalam masat sah le, nalung nom mo lheh jeng ahi. Ven lengpa, kakeng sese song asoh tai, ahin tin ahile, lengpan jong, sei soh tang, thing soh le chun, song soh le chun akhoh poi. Nasei soh lou le, katha teitei ding nahi, atin ahi. Hichun aseimangpan jong, hitin ani channa chu asei kit tan ahi. Lengpa, ani channa in, vah a anunu chun hitin ahin sei kit e. Tun che kit leu, lengpa khun, lengnu khu aban chengin hin man intin, saipi chunga khun lhaidoh pi tho jeng inte. Lengnu le lengpa khu saipi chunga khu atou masat lhon poupou le, thi lhon ding ahi, ahin ti kit in ahile, achalpa chun adong kit in, ahile lengnu le lengpa chu iti lhon le hing lhon ding ham, ahin ti kit in ahi. Hichun anunu chun asei kit in, aseimangpa khu ching thei hen lang, lengnu le lengpa khu saipi chunga atou lhon a kon khun kailha jeng hen lang, ama tou masa le lengnu le lengpa khu hing lhon ding ahi, atin ahile, vah a te nupa sei bangin, lengnu chu akhut in naman in, saipi chunga chun nalhaidoh pi tho jeng in ahile, hiche phat na chu ken jong nathi lhon ding chu ka it val jeh a, nangni chu kakailhah a, keima katou le nalung phamo lheh jeng ahi. Ven lengpa, tun kakhup gei song asoh tai, atin ahile, lengpa jong chun, sei soh tang, thing soh le chun, song soh le chun akhoh poi, ahin ti kit tan ahi. Hiphat chun aseimangpan jong athum channa chu ahin sei kit tan ahi. Vo lengpa, athum veina in vah a anunu chun hitin ahin sei kit e. Che kit u le akhopi u apha teng u le, lengnu le lengpa khu masa lhon ding ahin, amasat lhon poupou le, lengnu le lengpa khu leng in kiumna tho khu hung chim intin, lengnu le lengpa khu thi lhon ding ahi, ahin ti kit in ahile, achalpa chun, ahile lengnu le lengpa chu iti lhon le hing lhon ding ham, tin anunu chu adong kit in ahi. Hichun anunu chun aseiyin, lengpa seimangpa khu ching thei hen lang, ama masa hen lang, kulpi kiumna tho ho chu vochim hen lang, lut leu hing ding ahi, atin ahile, ken jong nathi lhon ding ka it jeh a, keima kamasat na, kulpi kiumna tho ho chu kavohchim a, kalut masat le hiche kathilbol a jong chu nasatah a nalunghang kit ahi. Ven lengpa, kakong gei song asoh tai, ahin tin ahile, lengpan jong, sei soh tang, song soh le chun, thing soh le chun akhoh poi, ahin ti kit nalai jin ahile, hichun aseimangpan jong athilbol ali channa chu ahin sei kit tan ahi. Vo lengpa, hing son in dam son in, ali channa in, vah a anunu chun hitin ahin sei kit in ahi. Lengte hin akhopi u apha teng u le, golvah loupi tah in hin bol untin, jan ahung hi teng le, lengnu le lengpa jong khu hung lum lhon tante. Ahung imut lhon teng le, gulpi atha u chu hung kiphong intin, lengnu le lengpa chu gulpi chun achuh lhon a thi lhon ding ahitai. Ahinlah hiche gul chu athat na aum le vang, lengnu le lengpa chu hing lhon ding, ahinkho sung lhon a gentheina anei lhon lou ding ahitai, ahin tin ahile, achalpa jong chun, lengnu le lengpa chu hiche thina a kona chu kon ahuhdoh thei ding ham, tin vah a anunu chu adong in ahi. Hichun vah a anunu chun asei kit in, lengpa seimangpa khu ching thei hen lang, lengnu le lengpa khu a imut lhon teng le, guhthim in ngah hen lang, gulpi chu ahung teng le that hen lang, gulpi thi chu lengnu noikah a khun themkhat nu hen lang hile, hing lhon ding ahitai. Tua i thusei ho hi ajah a aum a, aseidoh aum le apetpet in songsoh jeng hen, atin ahi. Vo lengpa, vah te nupa kihouna bangbang chun, tunin golvah loupi tah in nabol in, nahinkho hon ka-it jeh le kangailut lhon val jeh in, kei thi jongleng nangni beh hing lhon in, katia, vahte nupa kihouna bang banga chu nalupna lhon a hi kanga a ahile, atahbeh in nathat lhon ding gulpi chu ahungin, ken jong kathat in, jachat umtah bol ngailou hijongle, na hinkho lhon a nadam lhon nading, katin gulpi thi chu kalan, lengnu noikah a hi kanu le, Vo lengpa, nangman najinu suse ding dan a neigel in, tun tha ding neigo tan ahi. Lengpa, kangong gei song asoh tai. Vo lengpa, nangma nathi sangin keima joh thi tange, katia, kahinkho phal ngam a, nang dinga kakipehdoh jinga, nahinkho jong kahuhdoh peh nahitan. Ven, lengpa, kathi nung tengle, nasemangpa keima hi neihin geldoh kit a, neihin ngaichatna khat aum le, chomkhat jou teng chapa hoitah khat nahin nei ding ahi. Hiche nachapa chu lengnu toh khat in alu khat in ato tu lhon in lang, song sohsa kalim chunga hin, hiche chapang chu alol hin at lhon in lang, athi neihin vat khumsah lhon le chun, tila nasemangpa mama chu kahung hin kit ding ahitai, atin, hichengse asei chai jou phat hin, asemangpa chu song asoh jou tan ahi. Phat chomkhat jou hin, lengpan jong chapa melhoi tah khat ahin nei tan ahi. Alangkhat a asemangpa insung mite, aji achate chun, apao ding chun bu le me ahin thah peh jiuvin, apao lim song sohsa chu angong koi un, akapipi jeng jiuvin ahi. Lengpa jong hi nikhat hi akingaito in alung agel gel le, asemangpan ama hinkho a-it man a, ana thi a tua aji achaten jingkah nilhah a bu le me ahin thah peh uva aka ka jeng jiu hi agel le, ama jong ahung kisih behseh jengin, alung ana behseh jeng tan, asemangpa song sohsa alim chu akol in, aka ka jeng le, amitlhi ahung long lha tan. Amitlhi chu asemangpa lim chunga chu achu masa lhem lhem chu thisan asoh ji tan ahi. Hiche phat chun ama jong alung ana behseh jengin, asemangpan asei bang chun hinkho mankhom kit ding chu ahin ngaito tan ahi. Hijeh chun nikhat hi lengpan jong asemangpan asei bang bang chun achapa chu itlou helin, lengnu chu akeng lang atuhsah in, aman alu lang atuh in, song sohsa asemangpa lim chunga chun angailut tah lhon achapa chu alol a tan lhon in, athi anu lhon le, nidanga asemangpa chu ahung hing kit tan ahi. Asemangpa chu ahung hindoh kit phat hin, ama seh kipana hitalouvin, asemangpa ji le chate jouse ahin, chule agam sunga cheng mi jouse akipah soh kei un, hiche nikho a pat chun athah beh in alenggam u chu thanom tah in asemangpa chutoh apokhom kit lhon in, kipah tah in acheng tauvin ahi. Thusim ingai thei u hichan chun akichai tai.